Cambia el tiempo en todo el país y las tormentas vuelven a la carga. Anoche se notó en la zona de Vegas Altas La Serena con una fuerte tormenta que alertó a todos los vecinos de Villanueva de la Serena, que aún tienen muy reciente los daños causados en el pasado mes de mayo, cuando en cuestión de segundos se inundaron muchas zonas del pueblo. En la jornada de hoy ha existido cierta inestabilidad en cuanto al tiempo. Las temperaturas son más frescas que la pasada semana y el cielo está cubierto por nubes que han llegado a descargar en algún momento, aunque algunos se atrevían con las sandalias. La máxima ha sido de 22 grados y la mínima de 16, y para mañana el tiempo prevé que siga igual. Ya para el miércoles comenzará a salir el sol y subirán de nuevo las temperaturas.